Tignan nyo mga katabi. Ayun. Pogi. Moink. Ming! Ming! Suplado. Hoy, ba't ba suplado mo? Ayaw mo pakita sa picture ah. Ayaw mo pakita sa video. Hoy. Ming! Ayaw magpakita sa video. Okay. Ming! Ming! Psst. Psst, psst. Kulit na itong Siamese na to. Ayan. Suplado. Ano, nakatalikod. Buntot lang yung pinapakita niya. Kala mong ganda ng buntot. Ayan, oh. Kulit eh. Saan na? Ayan, buntot. Labo kasi ng camera ko kanina eh. Wala, suplado. Suplado kaming. Nawala. Ming! Psst. Ming! Moink! Ming! Psst. Hoy! Siguro sawa ka na sa himas, no? Tatago. Ang kulit eh.